Ӕхсыры кондад Цӕгат Кавказы фараст мӕймӕ ӕрхауд 1% ӕмӕ рдӕгмӕ. Ӕппӕты зӕрдӕхсаинаг уавӕр Цӕгат Ирыстоны, зӕгъынц специалисттӕ. Республикӕйы уыцы бӕрӕггӕнӕнӕн фӕкъаддӕр 9%. Афтӕмӕй та Цӕгат Ирыстоны ӕхсыры куыст кӕныны къабазы ис стыр авналӕнтӕ. Уый фӕстӕ, уый афтӕ у ӕви нӕ, базондзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Куыстуат арт кусы бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Дыууӕ азы дзы уадзынц экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕхсыр. Уымӕй ахсынц ирон цыхт. Фосыргӕвдӕн бынат дӕр сӕм ис. Стуры дзидзайы республикӕйы дуканитӕ ифтонг кӕнынц. Куыстуат рӕзы, сӕхи дукани дӕр сӕм фӕзынд. Стурвос сӕм 70 сӕры, уыдонӕй 30 дусгӕ. Бонмӕ рдуцынц 430 литры ӕхсыр. Бакусынц ыл бынаты. Ӕхсыры бӕрц Цӕгат Ирыстоны кӕй фӕкъаддӕр, уый фермерты ныхӕстӕм гӕсгӕ у рӕстӕгмӕ къуылымпыдзинад. Абоны бон нӕм ис дӕсӕм ӕртиссӕдз хъуджы, кӕцытӕ кӕцытӕй дӕсӕм ссӕдз сты дуцгӕ хъуцтӕ. Уымӕн ӕмӕ иннӕтӕ сты хуыскъ. Тагъд рӕстӕджы хъавӕм балхӕнынмӕ 200 дыгӕрдыджы, кӕцытӕй рӕстӕг куы рацӕуа, сӕ рӕстӕг куы рцӕуа, уӕд нӕ ӕхсырӕн йӕ хыгъд фӕфылдӕр уыдзӕнис, ма схиздзӕни. Ну, бӕлвырдӕй нӕ зонын цас схиздзӕн, фӕлӕ нын дзӕвгар схиздзӕни. Куыстуат Молпродукты ӕхсыры бӕрц кӕй фӕкъаддӕр, уыцы бӕрӕггӕнӕнтимӕ разы не сты. Зӕгъынц, раздӕр ӕхсыр къаддӕр дыгътой. Бӕрӕггӕнӕнты информаци ӕндӕр кӕй у, уый не мбарынц. На самом деле, если брать Раст зӕгъгӕйӕ, фӕстаг ӕртӕ-цыппар азы статистикӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ӕхсыры кондад республикӕйы фӕфылдӕр. Фӕлӕ уый фаг нӕу уӕддӕр. Ныртӕккӕ уавӕрмӕ ӕркастӕн ӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, иннӕ аз ӕхсыруадзӕн куыстыл бафтдзӕн. Ӕхсыры куыст чи кӕны, ахӕм фермертӕ республикӕйы бирӕ не сты. Амалхъом адӕм сӕ фылдӕр уадзынц ӕхсырӕй конд продукци. Сӕ иу, Сланты Олег, цыппар азы ахсы цыхт, стурвосӕй йӕм 100 сӕры ис, йӕхи хъаруйӕ фыдӕбон кӕны. Бирӕ хца ацӕуы фосӕн хойраг балхӕнынӕн. Уымӕ гӕсгӕ ӕххуысӕй нӕ зӕгъгӕ нӕ зӕгъид. Фосӕн хизынмӕ фӕсхъӕуы, уӕд чи зоны мӕ ӕхсыруӕй кӕнын дӕр райдаид, нырма йын ахӕм фадат нӕй. Ӕхсыр мын нӕуи пайдадӕр уайд, афтӕ ӕхсыр ӕрдыгътатӕй мӕ аластой. Фӕлӕ горӕтмӕ ласын мын проблемӕтӕ уа. Нырма машинӕ дӕр мӕхимӕ дӕр дзӕбӕх машинӕ, техникӕ дӕр ахӕм дзӕбӕх ницы и. Мӕн горӕтмӕ дыууӕрдӕм ралас-балас кӕнын, уый дӕттӕ. Хъӕууон хӕдзарады министрад ӕмбарын кӕнынц, ӕхсырӕй конд продукци цӕмӕн фӕкъаддӕр ис, уый. Зӕрдӕ ӕвӕрынц, тагъд рӕстӕджы хъуыддаг хуыздӕрырдӕм кӕй раивдзӕн. Фос-иу, мадӕл фос, уыдон гыццыл фӕкъаддӕр сты. Уый тыххӕй фӕкъаддӕр сты ӕмӕ абон чи дары фос, хъомтӕ чи дары, дусгӕ хъомтӕ, уый абон фӕнды мӕ йӕ куыст кӕна, уый. Райсом та йӕ бон нал у. Ӕмӕ дзы никӕмӕй ницы дары, уыдон сты йӕхи фос. Цӕй, дарддӕр ахӕм хабар ма уа, ӕмӕ дзы гыццыл планвӕрдӕй цӕуа хабар, уый тыххӕй мӕнӕ цы федеральный программӕтӕ ис, начинающийтӕ ӕмӕ семейныйтӕ, стӕй Росагролизингӕй цы фос исынмӕ хъавӕм, уыдон махӕн бар ратдзысты, нӕ уавӕр схуыздӕр кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ уыцы фос уыдзысты фондз азы, куыд хӕсджын фос, афтӕ. Цалынмӕ сын саргъ нӕ бафидой, уӕдмӕ дзы хицауад уыдзысты, сӕхӕдӕг дӕр дзы уыдзысты хицау, стӕй сын ӕй фос чи радта, уыдон дӕр дзы хицау уыдзысты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсыры куыст кӕнын ӕнцон нӕу. Ӕхсыруадзыны куыстуаты йӕ фӕрӕзтӕ чи бавӕры, уыдоны фӕфӕнды уайтагъд бирӕ хца бакусын. Ӕхсыры куыст чи фӕнд кӕны, уыдон хъуамӕ ӕмбарой, сӕ куыстӕй цӕмӕй разы уой, уый тыххӕй ӕппынкъаддӕр хъӕуы фыдӕбон кӕнын фондз азы. Министрады ма фӕнысан кодтой, фермертӕн баххуыс кӕнынӕн сӕм ис сӕрмагонд программӕтӕ. Брытъиаты Феликс, Томайты Алан, Суанты Алан, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.